Head sõbrad, ma olen oma elamuste rännakutega jõudnud Eesti suvituspealinna number 1 Pärnusse. Ja ma tulin uurima, et mis Pärnus sel suvel head on, mida võiks teha, kuhu võiks minna. Ja ma mõtlesin, et kes võiks see giid olla. Mõtlesin ja välja mõtlesin. Minu giidiks on loomulikult Pärnu linnapea Kristel. Väga meeldib. Kas me oleme nüüd praegu Pärnu nii-öelda suvitussüdames? Me oleme praegu Pärnu suvitussüdames, oleme imelisel promenaadil Suppeluse tänaval, mis on avatud suvel jalakäijatele, kergliiklejatele ehk et siis mõnusalt jalgratturitele ja tõuksidele ka, kuigi viimaste liikluskiirust oleme me siin piiranud, sest tõuksid peaksid ka siin liikuma mõõdetud kiirusel. No, mõistlik, sellepärast see koht praegu sellist luksust tead inimesed, nagu praegu meil siin, et siin on nagu niimoodi ruumi ümber pöörata, seda Pärnu suveõhtutel ei ole. See ma tean isiklikult, see on nagu nii puupüsti rahvast täis, aga tegelikult see ei ole ainus koht ja Pärnu on ju tegelikult kogu aeg pidevas arengus. Mis veel tehtud on? Absoluutselt. Meil on väga hea meel kutsuda kõiki noori ja ka vanemaid Munamäele, sest Munamägi on teises Eesti otsas ju. Aga meil on oma Munamägi, mis päris pisikestele tundub ka päris kõrgena. Suuremad muidugi näevad, et tegemist on väga vahva avatud pargiga, kus on tegutsemist tõsiselt pisikestest põnnidest kuni nooremate ja vanemateni ka avatud vahva park, kus jagub tegevusi suvel eriti, aga loomulikult oli ta väga äge koht meil ka talvel. Tõepoolest saab liugu lasta. Me teeme veel ühe Munamäe koostöös Tüüniga. Valmib meil ka pisike Munamägi. See on siis rannas? See on rannas. Aga selles mõttes, et teil on kas eelmine aasta või aeg lendab kiiresti, aga ma võin ka ajalises mõttes eksida. Mingi uus sild sai teil valmis ju? Mitte mingi uus sild, vaid Rääma sild, sellepärast, et rahvas nii otsustas. Me tegime väga vahva küsitluse, saime kokku 17 põnevat nime. Muide, üks oli armastuse sild. Mina pakkusin. Selge, sina pakkusid. See küll ei võitnud, aga armastust võib Pärnusse päris kindlasti otsima tulla, eriti suvel. Ja Rääma sild valmis meil sellisel moel, et nüüd on ta mõnus, suur, lai, ülekäiku anname ka mitte ainult masinatele, vaid väga mugavat ülekäimist ka jalgratturitele, loomulikult niisama jalakäijatele. Nii et sa võid minna sinna ka ja vaadata, et kas sa samamoodi nagu ajasid käed laiali, saad ka seal uhkelt promeneerida. Proovin. Äge! Võt, niimoodi me liigumegi. Palun, niimoodi me liigumegi, see on äge. Täpselt, jah, noored igal pool liikumine, aga Pärnus on jõgi, Pärnus on meri. Ja Pärnus on ka kai. Mis te seal tegite? Absoluutselt. Pärnu ei ole ainult merelinn, kuigi ma tahaksin kogu aeg öelda kõigile sellise hägeda lause, et elage mere ääres ja tehke tööd kas või tervele maailmale. Kogu Eesti ongi tegelikult mere ääres, kui nii võtta. No päris kogu Eesti ei ole, aga meie luksus on see, et meil on meri ja meil on jõgi ka ja me väga palju pöörame tähelepanu ka jõele. Ja sellele, et jõe kaldad oleksid korras, et nad oleksid turvalised, et sinna tekiks ka elu, et natukene nagu võib-olla sellist Telliskivi linnakulaadset olemist nagu pealinnas me tšüt-tšüt kopeerime, aga muidugi teeme väga kihtis Pärnu võtmes, sest lõppude lõpuks Tallinn on pealinn, aga me oleme suvepealinn ja muidugi me tahame olla kogu aeg üks äge, mõnusa elu pealinn. Aga tegelikult needsamad Suppeluse tänava, need sildi ja need projektid, need on tegelikult saanud ju omamoodi Euroopa Liidult väikest õla alla. Absoluutselt ja siin me peame olema tõesti väga tänulikud, et linn paneb oma panuse, aga Euroopa Liidu rahadest on meil olnud tugevat abi kõikide, muuhulgas kõikide, sa oskasid väga hästi nimetada. Kõik need projektid on tegelikult Euroopa Liidu toel meil võimalikuks saanud. Kertu, teie olete RTK ehk siis Riigi Tugiteenuste Keskuse esindaja ja RTK on siis asutus, tänu millele saavad nii mõnedki Eesti paigad Euroliidu poolt sellise õla alla pandud, nagu näiteks ka Pärnu. Mida moodi see asi täpsemalt käib siis? Meie jaoks on tõesti oluline olla partner
tänu kellele saavad head ja vajalikud ideed päriselt teoks. Et meie igapäevane töö on küll seotud toetuste korraldamisega, aga eesmärk on lihtne, et sünniks inimestele nähtav ja tuntav väärtus. Ja seda nähtavust ja tuntavust oleme meie Elamuse sees Eesti saatega aastate jooksul näinud küll ja veel. Ehk siis neid projekte, ma kujutan ette, neid on ju palju. Neid projekte on tõepoolest läbi aastate juba sadades ja need projektid asuvad igal pool meie ümber. Ehk siis tavainimene teinekord ei pane tähelegi. Ei pane tähele, need on erinevad elukeskkonna projektid, linnaruumi projektid, aga tegelikult ka väga palju ettevõtluskeskkonda toetavad algatused nii noortele, täiskasvanutele. Kui nüüd mõni inimene vaatab kuskilt teise poolt Eesti otsast ja mõtleb, et tahaks ka, et RTK ja Euroopa Liit paneks alla, kelle juurde peaks pöörduma? Ma arvan, et kõige targem on hoida silma peal RTK kodulehel rtk.ee ja hoida ennast kursis, millised taotlusvoorud on avanemas, et praegu on ettevalmistamisel ka uus programmperiood, et kindlasti tasub harjutada juba seda, et hoiate silma peal. Nii, ja nüüd tuleb kõige olulisem küsimus praeguses kogu selle asja jooksul. Millal läheb vesi soojaks? No vesi on kogu aeg soe. Suvi minu jaoks ei ole. Minu jaoks käisi pani jala vette. Praegu ikka mina nagu... Siis sa oled kartlik, aga hakka julgeks. Pärnus algab suvi 21. juunil, nii nagu ülejäänud terves Eestis ametlikult, aga no vaata enda ümber. Tegelikult on praegult juba väga mõnus ja kui mitte talisuplejad, eks ole, käivad niikuinii kogu aeg ujumas, siis julgemad on ammu rannas, julgemad ammu on ujumised teinud. Lähme ujuma. Lähme ujuma. Pärnu ootab.